Qitinnerit, qilaatersornerit minnerunngitsumillu kulturikkut pisut Illermi ukioq manna aallakaatittakkatta ilaanni sammisarpagut. Illeq ukioq manna aallakaatikkatsigu 70-inik ikinnerunngitsut toqqaannarfigisimavagut, tamatumalu saniatigut arfininngornermi Illeq eqikkagaq aallakaatittarsimavarput. 2022 naalivippoq, Illeq kingulleq aallakaatilerparput, uanilu aallakaatitsinitsinni ukiup ingerlanerani aallakaatissimasatsinnik tigulaarisassaagut pulaartoqartassallutalu. Nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Illeq aallarnerlugu ukioq manna nalliuttorsiortunik aallarniuteqassaagut. Tassa Kittat ukioq manna 2022-mi ukiunik 40-nngortorsiorput. Kittat ukiunik 40-nngortorsiornerani KNR TV-kkut aallakaatitsiknikuuvugut, tassa minutsinik 30-ngajannik takissusilimmik Illermilu aamma samminikuullugu. Inuiattut ullorsiornitsinnilu aamma sammingaatsiarnikuullugu. Pikki, illit ilanngutassiat taakku samminikuungaatsiarpatit. Qanoq illit nammineq eqqaamasaqarfigivigit? Kittat ukiut 40-nngortorsiortussanngormat aallakaatitassiarivara. Tassani eqqaamasama ilaasa annerpaartarivaat, Kittani aallarniisimasoq Piisil Josefsenip inuk malinnaateqarluarsimasoq uteriittoq, taavalu aamma Kittat aallartisartussanngoramiuk arnarpassuit peqataatissimavai, taavalu aamma killiffik massakkut ukioq manna qanoq innersoq malinnaavigivarput, aamma paasinarpoq Kittat atorluarneqartoq. Aap, Kittat tassa atorluarneqarpoq. Uku pulaartugut apersortinnagit Kittannut tunngassuteqartoq ilanngutassiaq takoqqaalaariartigu. Mersortarfimmi Kittat eqqartorneqartillugu aallarniisoq eqqaaneqanngitsoorsinnaanngilaq. Nuummimi arnat malunnaateqarluartut ilaata Piisiilla Josefsenip Kittat 1982-imi aallartisaramiuk arnarpassuit suliffissaaleqisut ilinniartitsiutigalugit sulilersittarsimavai. Kittat siullerpaamik Tuapannguani kingornalu Blok T-mi mersortarfeqarallarmat sulisut 15-it missaanniittarsimapput. Piisiilla Qeqertarsuatsiaat kitaatungaani akunnaani 1927-mi inunngortoq 92-inik ukioqarluni, tassa 2019-imi toquvoq. Piisiillap uteriilluni suliniuteqarneratigut Kittat soqutigineqarnerat ulloq manna tikillugu takussutissaqarpoq. Sunngiffimmi inersimasunut Kittani atuartitsisoqartarpoq. Mersornermik ammerinermillu misilittagaqarlualereersimasut maaniittartut amerlanerusaraluartut siullerpaamik maannartoqartarpoq. Soorlu Martinimik atilik puisimik pernartaaminik ammeriartortoq ikiorneqartoq. Jeg synes, det er rigtig fint, at man kan komme her og komme på sådan en workshop her. Ileqqutoqqat atorlugit maanga aggerluni ammeriartorsinnaaneq periarfissaammat pitsaaqaaq, kiffartuussilluarnerullunilu. Puisip amia suliarisinnarlugu tammaviutsorissavara. Ukiummi affaani Nuummiinninnut eqqaassutissaassagaq, qularnanngitsumillu suliarinera naammassippat angerlarsimaffinni assiliatigilissavara. Unnukkut atuartitsinermi Kittanut orniguttartut amerlanerannut makku takussutissaapput. Suliniuteqarsimanera assut nuannerpoq, aamma arnat allat peqatigalugit. Ja, ullumikkumut allaat manna pilersissimasartik suli maannamut ingerlasinnaammat. Kusanaq, isuma torrattorujussuarmik isumaqarluni taamatut Kittat aallartissimavaa. Qujamasunnaqaaq. Naggataatigullu mersortarfik ukiut 40-nngortorsiortoq pilluaqquneqarpoq. Mersortarfik Kittat ukiuni 40-nngortorsiorninni pilluarit. Kittat 40-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Ukiuni 40-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Kittani sulisimasut tamarmik, Kittanillu sulisut, sulisuusut aamma inuusut piukkunnartorsuit. Kittanillu aamma sulianik pissarsisimasut tamaviisa ullorsiornerani pilluaqquakka. Taamaalilluta ilanngutassiami takusaqareeratta pulaartutsinnut saassinnaanngorpugut. Tassa Sofia Amundsen aamma Johanne Markussen tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Kittat ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Ukioq qanoq ingerlasimava? Immaqa Sofia illit siullermik. Aap, qujanartumik suleqatigutta. Taanna siulliulluni eqqaagamiuk Kittat ukiut 40-nngortorsiussasoq. Tungaanut ulappunnikuuvugut pisussanik. Aamma taamatut annertutigisumik pikialaartitsinikuunnginnatta. Taava tungaanut qilanaarnikuuvugut pilersaarusiorujussuarluta. Johanne, ukioq manna ulapinnerusimavisi? Aappi, ukiut 40-nngortorsiornissatsinnut ulapilaarpugut. Qanoq tiguneqarpa taamatut ukiunik 40-nngortorsiornersi? Tassami 1982-imi aallartinneqarpoq. Inuiaqatigiit tassami qanoq tigerrappaat? Alutorsaatigineqarpoq ulloq taanna aggiapput, aggiasoqarluarpoq. Kisianni aamma kingusinaartoorsimallutik, ugguarlutik, peqataanngitsoorlutik. Alutorsaatigeqaat, oqaatsit soorlu qassanneq, qapiarneq, tamakkua oqaatsit aamma paarlaattoorneqartaramik. Taava nassuiaateqqiinnarlugit qassannermik una unammisitsisugut. Taakku oqaatsit aamma atorneqartut maluginiarneqarput. Aamma sulinikuusimasut nuannaarpasittorujussuupput. Ukiup ingerlanerani aamma Illermi pulaartarnikuuvusi. Pulaareeraangassi arlaannik maluginiagaqarnikuuisi saqqummiunerulernersi? Maluginiarneqarpoq, aap. Ataasiakkaat imaattarput, ila fjernsynikkoornikuusutit una, ammerisartutit immaqa, imaluunniit mersortartutit immaqa, soorlu taamatut aperillattaasarput. Kittani massakkut paasivarput aallakaatitami aamma suliarpassuaqarpusi, aamma iminneqartarpusi, kisianni killiffissi massakkut qanoq ippa, iminneqarsinnaavisi, imaluunniit qanoq killippisi? Aalajangernikuuvugut imissisartut unitsinniarlugit. Attartortagaatigut massakkut aaqqissorusullutigit. Aamma immaqa ukiorpassuit ilai pigilernikuugatsigit aaqqissoqqitassanngorlutik. Taava aamma ammit naammassisartakkagut aamma attartortagaatitsinnut atorusunnerullugit. Taakkuugallarput taamatut killiliinikuuvugut. Tassa aamma nunaqarfinni ilaatigut Qeqertarsuatsiaani Kapisilinniut mersortarfeqarput. Taakkua qanoq ingerlappat? Ingerlalluartorujussuupput. Uku Kapisilikkormiut ammerisorujussuupput. Taava aappaa mersornerullutik. Tassunga killikkallarpugut. Tassa. Aamma immaqa apeqqutigerusunnarpoq una, Kommuneqarfik Sermersuumiikkatta. Tasiilaq eqqarsaatigalugu qanoruna pilersaaruteqartusi? Aap, Tasiilaq kitaaninngaanniit kommuneqatigigatsigit taanna akueriteqqammerpugut ikioqatiginissaanut. Tasiilami inerisaaqataarusulluta uagut aamma kittat ingerlaneratulli ingerlarusussappata isumassarsiorfiulluarsinnaasugut taavalu ikiussaqqaarigut ammaanissaanut. Tassami alloriarnissaanut uku mersortartoqareerpoq. Taamaallaalluunniit ikaarsaariarnissaat kalaallisuunut tunngasunik, tassuunatigut ikiuukkusuttugut. 2022 tassa aqagivagi, inuulluaqqussavarput 2023-mullu ikaarsaarluta. 2022 kingumut qiviassagissi kittaniit qanoq nalilersinnaavisi? Uanga eqqaarusuppara suleqatigiinneq, suliagut pingaartippagut, aamma pingaartinneqartaqaat. Kisianni aamma aallartittariaqaratta suleqatigiit ilutsinni, suleqatigiit ajunngikkutta aamma taava suliagut oqinnerussapput, nuannernerussapput. Taamatut kingorna qiviarsinnaavara uanga. Johanne, immaqa naggataatigut ima aperisinnaavakkit imaat. Qanoq neriuuteqarpisi ukiumi nutaami? Ukiumi nutaami neriuuteqarpugut suli suleqatigiilluarnerussalluta nunaqarfimmiortagut Tasiilallu Kittallu tamatta erininaqaaq. Sofia Amundsen aamma Johanne Markussen, qujanaq takkussinnaagassi ukiumut nutaamut, iserluarisi. Immaqa anisinnasi tamattaalluta ukiuni nutaami iserluarisi. Qujan ilissilu. Kittat sammereeratsigu allarluinnarmik maanna sammisaqassuugut, tassa ukiup ingerlanerani Q-screenerimmeersoq Qupanuk Olsen pulaartorisarsimavarsi. Tassa ataasiaannarnata pulaartorinikuuarsi, ilanngutassiaq tassuugu takussavarput. Kisianni siullermik aperilaarusuppakka ilanngutassiaq takutinnagu 2022 ilinnut qanoq issimava? Misigisaqarfiginikooqaara, marloriarlunga Dubaimiinnikuullunga malinnaasukka amerlatserujussuarnikuullutik. Tassa ukiup aallartimmat immaqa 10.000 missaani malinnaasoqaraluarpunga. Massakkut 292.000 sinnerpaat ataatsimoortillugit. Q-screenanni oqaluttuarissagakkit naatimik, sunaana taanna Q-screenanni? Tassa tuluttut Kalaallit Nunaat oqaluttuarisarakku 59 sekundit iluanni. Taava ullut tamaasa aasaq ullut 100-t serialerpunga, massakkullu ullut 50-it aamma ingerlallugit. Januaarip aallaqqaataani kingulleq saqqummissaaq. Tassa videoaqqat nunatsinnut tunngasut sumulluunniit, tassa Kalaallit Nunaat pillugu. Qupanuk, Q-screenanni pillugu ilanngutassiaq takulaassavarput. Aamma ukiup ingerlanerani pulaartorisarnikuuarsi, taakku katiternikuuarput. Taanna takulaariartigit. Q-screenerni aallartikkaangakku aallartissasuugut massakkut filmiliorlugu. Qanoq iliussagaluarpit? Assiliisik ikeriarlugu imaassagaluarpunga. Welcome to Q's Greenland! Taava killussagaluarpara atatilerlugu. Siullermik Qupanuk Olsen, Dubaimiissimanerit oqaluttuarilaartuugukku. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik sulerigavit? Tassa Nassarmatsimut peqataagama. Nassarmatsi tassaavoq konference, Creators Conference, videoliortartunut konference, Nasdaqip pilersitaa. Naluara Nasdaqi YouTuber, Facebooker tusaamasarujussuaq takunikuusimassaneris, kisianni tassa konferencertitsigami internationalimik filmiliortartunut. Tassa taanna inupparparparpassuarninngaanniit malinnaaffigineqartoq angut, muslimeq, ilaa. Ja. Taava taanna taassuma aaqqissuussaani peqataavut. Qanoruna isillutit peqataagavit? Tassa qinnuteqarama, qinnuteqartoqarsinnaagami peqataaniarluni. Taava qinnuteqarama, taava tassa iluatsillugu, 600-usuni inuit 50.000-it qinnuteqarsimagaluarput, taava kisianni 600-uunnaat ilaallutik. Ukiut marluk matuma siorna taamatut filmiliortalerlutit nunarput pillugu saqqummiussisalerputit. Aap. Sooruna nunarput nittarsaannissaa pingaartissimavit? USA-mi atuarallarama aammalu Australiami atuarallarama. Ingammik Australiami atuarnerma nalaani naammassiliivillutik maanga utingaalerlunga. Taava atuaqatikka eqqumiilliorneq Q, sooq Kalaallit Nunaannut uterniarpit, sooq maani Australiami residencinngornianngilatit. Taava oqarlunga ilami Kalaallit Nunaanni pilluaqigatta. Taava upperineqarpiarpasinnaanngilaq. Soorlu immaqa Kalaallit Nunaat tredje verdenslanditut isigineqarpasilluni. Taava imaallunga Kalaallit Nunaat imaappoq, imaappoq, imaappoq. Taava ilisimasaqanngingaarmata nunarput pillugu. Taava tassa eqqarsarlunga arlaatigut nittarsaatariaqarpara Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatittut. Paasisimagaangamikku qatanngutsigiga. Naggataatigut Naasunnguup nukkani ima oqarfigerusuppaa. Asasaarnukaga tulluusimaartittaqaartigut anguniakkannik aalajangersimallutit anguniagaqartaravit, taanna angajuulluni tulluusimaannartorujussuusarpoq, aamma qanoq tanngassimaarnartaqaaq, aamma oqassiimi ilinniartitsisutut tulluusimaartaqaanga atuartorparujussuit ilisimammatsit YouTubemi saqqummertarnerit nuannarillutit. Qupanuk Angajut takoqqammerpoq, qanoq ippa? Attortinnaqaaq. Tupatseqqilaassagunarpatsigit massakkut aamma takutitseqqilaassaagut. Aa, iserukkorsi. Goose Greenland taamak ingerlalluartigimmat nuannaarititsisukuluuara. Aamma inuttaat piffissami atuiffigingaatsiarami taavalu informationinik tassa paasissutissanik katersuinermini atuikuluartarnerani taama kusanartigisumik nunarput saqqummiuttarmat nuannarisaqaaq. Aamma taama qiimmatigaluni saqqummiisarneq tanngassimaarnartukuluuvoq. Kiisa immaqa qiatinnalerpatsigit. Tassa kammalaatit Nivi Kleist takoqqammerparput, qanoq ippa? Aa, ingasappallaanngilaq, isimi, ja, attorteqqaqaanga. Aa. Tikilluakulooruk, iserniaritsi. Uanga Qupanuk Olsenimik ateqarpunga. Civilminingeniøriuvunga namminersortuullunga. Sunngiffinnilu Goose Greenlandimi videoliortarpunga. Sisamanut meeraqarpunga aamma ueqarpunga. Today, on the 21st of June, is Greenland National Day, and I'm going to show you some of the activities we do to celebrate our National Day here in Nuuk, the capital of Greenland. Qupanuk Olsen ukioq 1985-imi inuiattut ulloqalernitsinni inuuvoq. Taamaammat inuiattut ulloqartarneq ilitsoralugu. Nuannersut pilluarnartutut inuiattut ullorsiornerput eqqaamasarpara. Aamma meeraallutali Qaqortumi tissalut eqqaanni nipilersortoqartoq, qajartortoqartoq, assigiinngitsunik nerisassanik pisiassaqartartoq, soorlu meeqqanik aamma pisitsisarnerit, ilumut nuannertukulukulummik eqqaamasarpara. Kalaallit inuusunnerumaat kinaassusertik ilisimaaralluarpaat? Ilisimaareriartuinnaavippaat. Aamma nunanut allanut sanillersuutarnitsigut immitsinnut soorlu ilikkariartuinnaavittugut uagut kalaallit kikkuuvugut, susinnaavugut, suut piginnaasarivagut. Aamma ingammik angalasarnitsigut, nunarsuarmi allat kulturit allat takusarneratigut, upperivara uagut kalaaliunerput imminut ersersikkiartuinnaavikkipput. Qupanuk, takoqqilaarlugu qanoq ippa? Aa, nuann', pilluarnaqaaq. Ja, Angajulli Nivi aamma tassa nuanneqaaq, attortinnarpunga aasiit. Illermut tassa pulaartarnikuuvutit. Illermut pulaareeraangavit qanoq kinguneqartarnikuua? Tassa malunnartarpoq nunaqarfinni avalliinerusuninngaanniit malinnaasuninnerusarlunga. Immaqa internetterpallaartorsuunatik imaluunniit Facebook, TikTokikkut tamakku atorpallaarsimanngikkaangamikkit kisianni taava takusimariaraangaminnga tassa imaattortarput. Malinnaalertarput. Qupanuk, tassa nunarsuarmioqatitsinnit ilisimaneqartorujussuuvutit Instagramikkut, TikTok taavat aamma Facebookikkut. YouTubekkullu. YouTubekkullu, ja. Kakkaak. Ja. Nunatsinnimi qanoq ilisimaneqartigivit? Misigisimanartarpoq kikkut tamarmik ilisimagaat kinaanersunga, ingammik meeqqat ilassiortartorujussuupput tassa TikTokimi videokka isiginnaarlugillu pisaramikkit. Aamma kisianni soorlu Brugsenimiikkaangama inuup nuannaajallapasulaarlutik ilaanni qiviartarput, ja, ilisarisimanngikkaluarlutik ilisarserpasillutik. Okay. Ilinnut qanoq ippa? Soorunami nuanneqaaq aamma utertitsiffigineqaqqittarama. Soorlu qanittukkut oqarfigineqarpunga, takigaangakku nuannaajallattarpunga Goose Greenlandimikkut taakku nuannertarnermik qiimasarnermik. Aqagu takuss taannartaa. Ja. Ila taava inuup naatsorsuutigilaarpasittarpaa soorlu Brugsenimi niuerniaraangama aamma taama nuannaarusaagиннаавиттассасунга. Ja. Tassa ukioq aallartippoq 8000 missaannik malinnaavigineqarlutik. Massakkut 300.000-ingaanniit malinnaavigineqarput. Naatsorsuutigisimavit 2022 ilinnut taamaassasoq? Naa, ukioq aallartimmat naatsorsuutigisimanngilara. Immaqa sinnatseriinnarsimanikuuara immaqa soorlu 100.000-inik malinnaasoqalernissaq. Massakkut tassa taava amerlatiginermik pilluarnaqaaq. Taava aamma kisitsisit marseraangakkit soorlu tamani YouTube, Instagram, TikTok, Facebookikkullu 31 million sinnerlugit ukioq manna nunarsuarmioqatigut angisimavakka. Kakkaak. Qanormi avataaniit allaffigineqartarpa nunatta avataaniit qujanaq? Ila, ila. Ullut tamaavisa allaffigineqartarpunga assigiinngitsut ippassaasoq. Qujanaq Kalaallit Nunaanni nittarsaakkakka, imaallaat ilikkarparput Kalaallit Nunaanni ineqartoq, susartusi tamakku allallu. Taava aamma tassami aamma qujaniaannanngikkaluarpoq kisianni aamma apersaveqqillutit. Una oqaluttuarisinnaaviuk, una suna qanoq ippa, Kalaallit Nunaat qanoq politeeqartigiva, soorlu apersaveqqittarput soqutiginninnerulersimarpasillutik. Qupanuk una suliarivat Goose Greenlandi imminerpiumassutsinnik. Ja. Piffissami tikisorujussuarsimassaaq aningaasarsiutigiviuk tassami? Tassa aningaasarsiutigilaartalerpara. Massakkut suliffeqarfiit aperisalernikuupput qupanuk pulaasagutsigut nittarsaallutalu qanoq akilissavassi. Taamaalilluni, taava kisianni aamma saniatigut sunniuteqarpoq soorlu konferenceni facilitatoriusarpunga. Assigiinngitsunnillu allanut suliaqartarlunga tassa saqqummertarninninngaanniit aallaavilinnik. Qupanuk, ukioq 2022 tassa inuulluaqquliorparput, 2023 pullavigilerparput. 2022 ilinnut qanoq issimava? Misigisaqarfiunikooqaaq, aamma imminut inuttut ilikkariartuinnaavillunga uanga qupanuuginnaavinnissaa, pingaartinneriartuinnaavinnikuuara ukioq manna. Aamma malunnarpasippoq isiginnaartartukka malugisinnaagaat uanga assut aallaavigalugu videot aalluttarikka. Taanna imminut inuttut ilinniarfiginerusutut, ja, ukioq manna eqqaamassavara. 2023 qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa Goose Greenland ingerlatiinnassavara. Aataat tassa massakkut avammut nittarsaatilerpara. Tassa ukioq aallartippat sapaatip akunnerani ataasiarlunga ikkussisalissuunga. Ukioq naallugu. Tassa 52-eriarlunga minnerpaamik ikkussissuunga 2023. Ja. Tassa tuluttuinnaq aamma ingerlappat. Suli aamma taanna attatiinnassavit? Ja, tassa taanna attatiinnassavara. Tassa nunarsuarmioqatigut suli amerlanerit nittarsaaffiginissaat anguniassavara. Ja. Tassa ukioq manna aallakaatitseqattaarputit tassa Goose Greenland aamma nammineq malinnaavigakkit. Arlaannik pilersaaruteqarpit immaqaluunniit pilersaarusinnaavutit suumita sammisarumaarpit? Ja. Video siulleq aqisserniartunga. Aa, okay. Januaarip aallartinnerani aqisserniartunga ilaajumaarpoq. Taava aamma soorlu eqqartugassat pulaffiginerulaarlugit taavalu immaqa aamma eqqartuneqanngisakka suli assigiinngitsut eqqartortassavakka nunarsuarmioqatitta soqutigisaa aamma. Qupanuk 150 missaariarlutit 2022 ila aallakaatitsivit. Imassaaleqineq ajorpit? Jo, ilaannikkut soorlu sunaana sukkasuumik sanapallalaarsinnaaniassavara ullumi piffissarternartarnermik. Ja. Minnerpaarpaarpaarpaam 2,5 time atortarakku 59 sekundinut immiillugu killorlugu nipilersuutilersorlugu tamakku tamaasa. Piffissarternartarneq ilaannikkut immaqa 4, 5, 6 time atortarpara ullormut taakku 59 sekundiinnarnut. Soorunami, ja, ilaannikkut imassaaleqilaartarpunga kisianni aperineqartuaannaavikkama apeqqutinik eqqumiitsukunuku. Nå, Kalaallit Nunaanni ukoqarpa? Suna, illorsuaqarpisi imaluunniit arlaannik taava tassa tamakku arlaat atipallalaaginnartarpakka. Arlaannik nukartarputit aamma takuara aamma Aasianniipputit. Illoqarfinni assigiinngitsuniipputit nunatsinni. Taamaaleeqqissamaarpit 2023? Ja, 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 ja. Tassa periarfissaqarami soorunami nunaqarfii illoqarfiillu allat tikittaqartaassavakka. Yes. Qupanuk 2022 qujaniarta. Ja. 2023-mullu iserluarina ukiortaamullu iserluarina. Qujanaq illillu. Qupanuk sammereeratsigu massakkut nunatta oqaluttuarisaanerannut tunngasumik sammisaqassaagut. Tassa palasi Hans Egede ilaquttani ilagalugit imarpissuaq ikaarlugu nunatsinnukarput. DR-ip piviusulersaarusiai immikkoortut sisamaasut aallakaatinneqareersullu Nunatta oqaluttuarisaanerata ersarinnerulernerattut oqaatigineqarsinnaavoq. Manden der har rejst mere end 3.000 kilometer over iskoldt Atlanterhav for at nå frem til en del af verden, som for ham er ukendt, fremmed. Præsten Hans Egede har satset alt. Nu skal kristendommen udbredes i Grønland. Henrik Bo Nielsen DR-imi kulturimi aaqqissuisoqarfimmi pisortaavoq. Piviusulersaarusiallu aallakaatinneqarneranut akisussaasuulluni. Kommer til at forandre livet i Grønland for altid. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens. Piviusulersaarullu sooq suliarineqarsimanersoq aperiganni ima akivoq. Vi har jo efterhånden en ret lang tradition for at lave historieformidling. DR-imi ukiuni arlaqartuni ileqquulernikuuvoq oqaluttuarisaanermik imaqartunik siammarterineq. Misilittagaqarfigaagut oqaluttuanik takusassiineq. Soorlu Kong Frederik den niende takunikuuarput. Aamma nunap killeqarfia Sønderjyllandimullu kattuteqqinneq. Taakku aallakaatereeratsigit oqaluttuarisaanermut pingaarutillip tullia suussanersoq isumassarsiorfiginerani eqqartulerparput Kalaallit Nunaat Danmarkillu ataatsimut oqaluttuassartaa sammineqarluarnikuunnginnera. Michael og hans engle gik i krig med dragen. Hans Egede 1721-mi nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikippoq. Taamaasillunilu ukioq kingulleq, tassa 2021-mi Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300-unngorlutik. Tamannalu aamma aalajangerniarnermut isumaqarsimavoq. 2021 var 300-året for, at Hans Egede gik i land. 2021 tassaammat Hans Egedep Kalaallit Nunaannukaqqaarneraniit ukiut 300-unngornerat. Taava oqaluttuarisaaneq ukiuni taakkunani Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu pingaaruteqaqisoq suliariniarlugu aalajangiupparput. Helt fra begyndelsen er der danske mænd og grønlandske kvinder, der finder sammen. Men det er ikke alle, der er lige begejstrede for den udvikling. Så derfor forbyder de danske kolonimyndigheder Uku piviusulersaarutit sisamanik immikkoortortaqartoq suliarineri imaaliallagassaanngillat. Tassami oqaluttuap aallartinneraniit aallakaatinneqarnissaanut ukiut pingasut ingerlasimapput. Siullermik suut pisimasut qanoq oqaluttuarisinnaanerlugit eqqartuiffigaagut. 2019-ip aallartinnerani eqqartueqqaalerpugut. Nangeqattaartuliagut 2021-mi suliagut TV-kkut aallakaatinneqarnissaat siunniussimagaluarparput. Coronavirusili pissutaalluni immiussiniarnerput kinguaattooqattaarpoq. Tassa taamaammat ukioq manna aatsaat piareersinnaasimavugut. Nunarput Danmarkilu naalagaaffeqatigiikkaluarlutik qallunaat nunarput pillugit ilisimasaat killeqartut tusarsaasarpoq. Piviusulersaarullu qallunaat nunarput pillugu ilisimasaqarnerulernissaat DR-imi kulturimi aaqqissuisoqarfimmi pisortamit oqaatigineqarpoq. Henrik Bo Nielsen aperaara piviusulersaarutip suliarinerani tupaallannartut suut naammattoorsimanerai. Jeg tror, jeg blev overrasket over, altså, virkelig mange ting undervejs, men hvis jeg skulle fremhæve et par stykker. Suliarinerani tupaallaatigisakka amerlaqaat. Assersuuteqassagumali taasinnaavara inuit Danmarkimi najugallit Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaat qanoq killeqartigineri. Taavalu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimut oqaluttuassartai uagut ilisimasaqarfigerpiannginneri. Uannut assersuutigisinnaavunga. Oqaluttuarisaanermut tunngasuni suliaqartuuvunga. Kulturimut tunngasunut katersugaasivimmi pisortaanikuuvunga. Kisianni Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaanerannut ilisimasakka annertugisassaanngillat. Tupaallaatigisaanuttaaq ilaavoq Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300 qaangiukkaluartoq Hans Egede suli qanoq oqallisigineqartigisarnera. Hvor stærke følelser der ligger for eksempel i en figur som Hans Egede, og måden Maanna Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300 qaangiutereeraluartut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilumi oqallinnerit tassunga tunngasut misigissutsinik sakkortuunik suli pilersitsisarnera tupigutsaatigisannut ilaavoq. Taakku marluk tupaallaatigisanni marlunni assersuutigisinnaavakka. Qanoq ilisimasaqartiginerluni imaluunniit ilisimasaqartiginerluni paasinarsiartuaalertarpoq oqaluttuarisaanermut tunngasunut suliaqaleraanni. Ja, taamaalilluta piviusulersaarumik takusaqarpugut. Erika Nielsen Bååth, inuiaqatigiilerineq oqaluttuarisaaneq pillugit ilinniartooq. Tamassa. Qujanaq. Tassa aallakaatitut ukua immikkoortut sisamat aallakaatinneqartut eqqarsaatigalugit upernaaq manna aallakaatinneqarput. Illillu aamma peqataavutit. Aallakaatinneqarnera iluaqutaava? Ja, iluaqutaasorujussuaq isumaqarpunga uani soorlu tigulaariffimmi tusarparput qallunaat nunatsinni oqaluttuarisaanermut qaammarsaqarnerniassammat aallakaatitassiat sanasimagaat. Kisianni aallakaatereermassi malunnartorujussuuvoq nunatsinni aamma oqaluttuarisaanitsinni qaammarsaqarneq assut annertusisimasoq. Aallakaatinneqareermat amerlasuunik oqarfigineqartarpunga, sunaaffa taamaattoqarsimava, tupissanganaq oqaluttuarisaanerput. Ila pissanganartorujussuanngorlugu uku aallakaatitassiat suliarineqarnikuugamik taamaammat qaammarsaqarneq, aamma qaammarsaqarusunneq assut annertusaataasut maluginiarpara. Tassa nunarput pillugu ilisimasaqarnerulerpugut. Tamanna qanoq pitsaaquteqarpa aamma soorlu uagut eqqarsaatigaluta? Soorlu uagut kulturit marluk assigiinngitsut inooqatigiippugut, ila Hans Egede tikimmallu kulturit marluk assigiinngitsut sanileriilluta inooqatigiippugut. Ima soorlu Sydafrikakkunni aamma taamatut inissisimasuni pingaartittorujussuuaa oqaluttuarisaaneq ilisimaneqarnissaa tamaginnik, soorlu ajornartorsiuterparujussuarnik aamma pinaveersitsisammat oqaluttuarisaanerput ilisimagutsigu taavalu aamma isumakkeerinninnissamut ineriartornissamullu iluaqutaammat oqaluttuarisaaneq ilisimassallugu. Taamaammat uagutsinnut aamma pingaartorujussuuvoq oqaluttuarisaanerput ilisimassallugu. Tamatta ilisimassagipput. Soormitaava una ilisimasagut killeqarsimasut? Imaat oqaluttuarisaanerput allanneqaraangami qallunaat isaanninngaanniit oqaluttuarisaaneq allanneqartarpoq. Uagut ilaatinneqanngitsorujussuuvugut, atuakkat ukua soorlu uagut ilinniarninni najoqqutassiagut qallunaat allamiut allatai. Uagut annikitsunnguamik ila annertunerujussuarmik peqartariaqarpugut uagut isitsinninngaanniit, uagut imminut tungitsinninngaanniit isigalugu oqaluttuarisaanermut allatanik. Taamaammat neriuppunga una aallakaatitassiaq tassunga sangititsiumaartoq aamma uagut kalaallininngaanniit oqaluttuarisaaneq nammineq oqaluttuareqqiinermik pilersitsilluni. Nunarpummi avataaniit qanoq ilisimaneqartigaa? Nunarput nunarsuarmioqataanerput annertusiartornerani malunnartorujussuuvoq angalalluni aamma nunatsinnik ilisimanninneq annertusiartortoq. Aamma Danmarkimiikkaanni aamma malunnartorujussuuvoq, tusagassiorfiit nunatsinni annerusumik tunngasunik saqqummersitsalernerat taanna malunnarami soorlu quppernerat takugaanni ilanngussilaaginnavittalernikuupput. Taamaammat aamma paasinninneq kalaallinik annertusiartornera iluartumik ingerlavoq soorlu siornatigut kalaallit imerajuttut ajornartorsiutillit taamatut isiginniartarmatigut kisianni aamma qanoq ima pisoorsuutigisut aamma anersaakkullu kulturikkullu takujartoraa iluaq. Tassa immaqa kingumut qivialaarnissatsinnut periarfissaqaratta aamma Hans Egedep illuaninngaanniit aallakaatitsivugut aamma maaji qaammat. Tassa imaappoq oqaluttuarisaanermut tunngalluinnartoq illut pingaarutilik aamma aallakaatitsiffigatsigu illit aamma peqataavutit. Misigissutsimmik suusimappat? Alutornartorujussuuvoq aamma soorlu eqqartulaarlugu Hans Egede illuanni ila ukiut 300 siornatigut ima maanga pigami illuanni uagut 2022-mi oqaluttuarisaaneq pillugu aallakaatitassiami ila kingusinnerujussuuvoq 2022. Ima issialluta tassani ima oqalussinnaagatta. Soorlu anersaanissimaarnarluni, pingaartersiornarluni, aamma tupinnarluni Hans Egedep illuani issialluta nalilersuisinnaagatta aallakaatitassiami. Naatsulluarluni. Immaqa illit aamma tassa inuiaqatigiilerini oqaluttuarisaaneq pillugit ilinniartuujugavit. Imatut ullutsinni tigussaasunik oqaluttuarisaanermut tunngasunik peqarpallaanngikkaluarlutit kisianni Hans Egedep illorisimasaa taanna aamma iluatinnaatilit oqaluttuarisaanitsinnut tunngasoq iluatinnarpoq. Taama oqartuarsinnaavit? Ila oqaluttuarisaat sunaluunniit uanga iluatigisorujussuuara soorlu aamma Hans Egedep eqqaassusia eqqartorneqarmat uggorissavara peerneqassappat. Ila oqaluttuarisaanermi imatut. Oqaluttuarisaaneq ingitsersinnaannginnatsigit pisut pinikuummata. Taamaammat pisut aamma pereersimasut ilinniarfissatut isigisinnaagatsigu ineriartornermi ineriartuutitut isigissagatsigit. Taamaammat oqaluttuarisaanermi ajortuuppata, pitsaasuuppata, tamarmik inissaqartillugit, qalipaasersuinani kisianni oqaluttuarisaaneq eqqortoq ilumoortoq uanga pingaartitarivara pigissagipput. Taamaammat Hans Egedep illua aamma uanga ataqqisorujussuuara. Oqaluttuarisaanermi aamma ilaammat, ila oqaluttuarisaaneq sunaluunniit iluatinnartorujussuummat taamaammat ima pingaartersiutigisarpara aamma ima pingaartersiutigivara aamma tassani apersorneqaratta. Immaqa aamma oqartoqarsinnaavoq, oqaluttuarisaanermut pisimasut allanngortinneqarsinnaanngillat kisianni inuunitta sinneranut oqaluttuaammata tassa erligisariaqarput taamatut. Aamma soorlu kusassaaleraangatta imaluunniit piiaaleraangatta eqqortuujunnaartarpoq. Soorlu una eqqaareeriga uagut oqaluttuarisaanerput qallunaat isaaninngaanniit allataavoq. Taakkua paaserusutaaninngaanniit, taakkua ilusilersugaaninngaanniit. Uagut oqaluttuareqqikkutsigit allatorujussuaq aamma isikkunissooq soorlu uani aallakaatitassiami isiginnaartitsisartut atorneqarput takorlooruminarsarput soorlu kalaalerpalussagaagut taamaalilluni. Taamaammat aamma uagutsinnut pingaartersiornartorujussuulluni taanna aallakaatitassiaq. Taamaammat eqqortoq kusassarnagu, perlertoqartarsimappat, pissakilliortoqartarsimappat, toqutsisoqartarsimappat. Tamakkua poortornagit kisianni oqaluttuarisaanermi ilaammata pingaartorujussuuvoq tamarmik ersinnissaat ila ima assersuinata kusassaanata. Erika Nielsen Boye, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, naggataatigut ukiumut nutaamut iserluassamaarisi. Qujanaq ilissilu, qujanarlu pulaartigerusukkassigit, ukiortaamilu iserluarisi. Qujanaq ilissi. Skål. Apriili naasoq Illeq Qaqortumiit aallakaatitsivoq. Qaqortumiillu aallakaatitsigatta Campus Kujallermiit kiisalu Great Greenlandimiit aallakaatitsivugut. Great Greenlandimiit aallakaatitsigatta alutornarluinnartumik studiaqarpugut, tassa Nunatta Ammeriviata pisiniarfianiit aallakaatitsigatta. Nuunu, Illerup Nuup avataaniit aallakaatinneqartarnera eqqarsaatigalugu isiginnaartartunik qanoq tiguneqarpa? Tassa 2022-mi Qasigiannguaniit aallakaatitsivugut tassa Avannaata Qimussersuanit. Taamatullu Qaqortuminngaanniit maajip ingerlanerani aallakaatitsivugut. Ukiarlu aamma Savalimmiuniit aallakaatitsilluta. Tassa aaqqissuisoqarfitsinniit pingaartissimavarput Nuup avataaniit aamma aallakaatitsiartortarnissarput. Tamannalu tupinnaannartumik tigulluarneqartarpoq. Tamanna paasisarparput inuit allattarnerisigut immaqaluunniit saaffiginnillutit qujanaq uanngaanniit aallakaatitsigassi. Taamaammat assersuutiginarsinnaavara Qaqortumiit aallakaatitsigatta alutorineqartorujussuuvoq nikilaarnerput. Tassa ilanngutassiaqarpugut aamma aallakaatitsiffitsinniit, tassa Great Greenlandimiit ilanngutassiaqarpugut, taannalu ilanngutassiaq takoqqaalaariartigu. Great Greenlandimut tikilluaritsi. Suliffeqarfipput nuna tamakkerlugu tunitsiveqarpugut 36. Taakkuna tassa tunisaapullu aataa amia, natsiullu amia. Mannalu tassaavoq amernik tigeeraavik, tassa ammit sinerissaminngaanniit maanga nassiussorneqartut maani aqqusaaqqaarlugu maani suliareqqaarneqartarput. Taavalu orsuiaqqissaarneqartarput ammit, tassa orsoq peernissaa uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq ameq pitsaassaaq qaffasisseq pissarsiarissagutsigit. Taava nalinginnarmi tassa orsuiaasarput. Uanilu taavalu orsuerneqareeraangata errortoqqissaarneqartarput. Taavalu naggataatigut tariarlugit Karin toqqorneqartarput. Tassa una masattoqarfik qimakkaangami ameq uani panersiivitsinni ingerlaqqittarput. Tassa uani ameq panerserneqartarpoq. Uanili pingaaruteqarpoq ameq assigiiaammik nusoornissaa. Taavalu panertinniarsarisarparput 6-7 tiimit iluanni. Ammit ingerlaarnermini tassa killigissaqqissaarnereernermini akuutissinnerunikut uani amermiittut tassa uani errorsiivitsinni tassa piiaqqissaarneqartarput. Taavalu piiarneqaraangatta tassa ima isikkeqalertarpoq. Tassa taava suliaq ingerlaqqinnermini una ameq maniinnakuluttoq assigiisaarniarsaralugu qamani tassa uani sliveqqissaarneqartarpoq ameq. Ammit kajorpallaat ima kajortinnikut tassa qalipatassat inissinneqartarput. Taakkulu ullumikkut qalipaatinik assigiinngitsunik 15 missaanni tunisassiarisarpagut. Puisip tunisassiarineqarnera aallartinnerminiit uuma immikkoortorivimmi apuunnerminut tassa sapaatip akunneri pingasut sisamat missaanni ingerlaareerluni qamani immikkoortorivimmi immikkoortorneqarluni aallartittarpoq. Maani tassa iserfipput tassaavoq amerneq immikkoortorivik, maani ammit pitsaassaat tassa inissinneqartarpoq. Kvalitetini A, B, C, D, E, taavalu kassatiunik taasartagatsinni tassa F-iuvoq. Tassa uani ammit pitsaassaat ulluinnarni inissitserigaangamik suliarujussuusarpoq tassa ameq meqqivilu immikkoorteqqissaarneqartarami. Ammit ingerlaarnermini aqqusaartagaat naggaterpiaani immaqa taagaanni tassa uani ameq akigineqarnissaminnik piareeraangami pisisartut, amermik pisisut, nunatsinniippata, immaqaluunniit nunatta avataaniippata, tassa ameq assersuutigalugu nunatta avataani nassiunneqassappat, uku pingaaruteqangaatsiartut aamma pappilissat amerlangaatsiartorsuusiit tassa ilanngullugu nassiussorneqartarput. Tassa EU maleruaqqusai inatsit naapertorlugu tassa peqqussutaammat. Maani mersortarfimmi sulisup arnat tallimat, tassa misilittagartorsuupput tassa tamarmik. Tassa ilai ukiut 20 sinnerlugit maani sulisuunikuupput. Tassa naggasiutigisarparput niuertarfipput. Tassanilu tassa uani piniartup puisip amia aggiussaa. Uagut tunisassiaralugu imatut akiginiaqqittarparput. Qujavugullu Great Greenlandimi kaajallaaqatigigassinga. Maannalu Qaqortumut attaveqassaagut attaveqarfigaarpullu Great Greenlandimi pisortaaneq Preben Møller. Preben, juullisiorluarpisi? Ilaana, juullisiorluaqaagut. Preben, Illeq Qaqortumiit aallakaatitsinitsinni ammerivimmiit aamma aallakaatitsivugut. Tamanna qanoq tiguneqarpa? Tassa siullermik nuannaarutigisorujussuuarput taamatut suliffeqarfitsinni aallakaatitseqarsinnaammat. Taavalu taama sulisut ulluinnarni maani nuannaarutigisorujussuuaat aallakaatittareernerat kingorna. Taavalu aamma illoqarfimminngaanniit alutorineqaqaaq maanngaanniit suliffeqarfitsinni aallakaatitseqarnera. Illeq ammerivimmiit aallakaatitsereernertinnimi ilissinnut aamma malunnaateqarpa soorlu tikittartut avataaniit eqqarsaatigalugit? Tassa malinnaateqarpoq tassa. Maani niuertarfimmi nalunnginnitsut talinavianngilaat, Amutsiveqarfik aqqusaaqaarlugu maani niuertarfitsinni apuuttarneq. Tassa taanna avataaninngaanniit tikittartut tassa taanna ilaatigut ilisimanngikkaluarlugu massakkut tassa paasillualernikuuaat sukkuerlutik maani niuertarfitsinni apuuttoqarsinnaasoq. Preben, ammerivimmit saqqumilaarnissarsi qanoq pingaartitsigisarpisiuk? Tassa pingaarteqarput uku piniartut puisit amii aggiussaat uagut suliareqqitagut, tunisassiagut. Tassa nittarsaassinertigut tassa taakku amerlanertigut tassa saqqummiunniarsarisarparput. Ukioq tassa 2022 aqagivai tassa inuulluaqqusussanngorparput. Ilissinnut 2022 qanoq ippa? Tassa ukioq manna tassa aamma malugilluarparput tassa turistit umiarsuit tassa tikeraqqilernikuupput. Tassa taakku aamma maani pulaarneqarnerput malinnaatilimmik amerlasoorujussuarmik pulaartoqarsimavugut. Taavalu aamma uku akigisartakkagut webshoppitigut ingerlanerusut taavalu. Tassa taakkuunerusut tassa akigisaqarluarnerput ukioq manna tassa malinnarluartorujussuuvoq. Akigisaqarluarpusi, paaserusunnarpoq ukioq manna suut tuninerpaavisigit? Tassa ukunaasiit tassa accessorietsinik taasartakkagut, taskit, hjemmeskuut, aaqqatit, nasat, skuullu. Tassa taakkuunerup tassa akigisaqarnerpaat ukioq manna maluginiakkagut. Ukioq manna tassa 2022-mi suut nutaaliorfigaasigit? Tassa ukioq manna nutaaliorfiginerpaavarput skuunerupput. Tassa skuut tunisassiarineqarnerat ukioq manna amerlangaatsiartut tassani tunisassiarivagut. Taavalu aamma annikitsunnguit soorlu aningaasiviit assigiinngitsut saqqummersissimavagut tassa ukioq manna. 2022 pereerpoq tassa periliivippoq. 2023-mut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa aappaagissami tassa pilersaarisiarnerat tassa piareerapagut tassa siunniuteqqavarpullu ammit maani suliffeqarfitsinni apuuttartinnerissaminngaanniit pitsaassaat qaffassarneqassasoq. Tassa taanna anguniakkat annersarisissaasagut ammit pitsanngorsarnissaat maani Qaqortumi apuuttartut. Preben Møller, Great Greenlandimi pisortaaneq Qaqortumiitorlu, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Uangalu qujavunga. Nunatsinni imaluunniit nunarsuatsinni pinngitsoorsinnaanngisarput tassalu timersorneq. Timersuutit assigiinngitsut siammasissuupput nunatsinni, taamaammat ataasiakkaarlugit pulaartinnginniassagatsigit tulluartuutissimavarput Timersoqatigiiffiit Kattuffianniit Jonas Jensen maani pulaartorissallugu. Jonas Jensen, tamassa. Qujanaq. Timersuutit nunatsinni amerlaqaat, tassa ataasiakkaarlugit taagersisinnaanngilakka. Kisianni eqikkassagaanni ukioq 2022 qanoq ingerlasimava? Tassa immaqa 2020 siornanut sanilliullugu taanna corona siornatigut pisartut taakkua timersornerup silarsuaani taakkua utersaaqqissattut issimapput, killilersuutit, coronamut killilersuutit naammassimmata ima atorunnaarmata, tassa timersorneq qujanartumik nalinginnaasumik malunnartumik 2022-mi ingerlalersimavoq. Aaqqissuussat assigiinngitsut nunatsinni pissartanngorniunnerat, nunatsinni unammersuarnerit kiisalu aamma sumiiffinni assigiinngitsuni timersornermi ingerlatsisut sungiusarnerit taakkua nalinginnaasorujussuarmik ingerlaqqilersimapput. Immaqa oqaatigisinnaavarput 2022 ilissinnut ajunngilluartuuvoq. Tassa taassuma oqaatigalugu tassa ajunngitsorujussuarmik oqaatigisariaqarpoq. Tassa ukiut marluppajaat corona peqqutaalluni ajornartoortitsinerani unammersuarnerit assigiinngitsullu pisinnaanikuusimanngillat. Ilaasortaarniarnersunnumi aamma kalluisimava? Tassa malunnartumik soorunami kalluilaarsimavoq, kisianni ilaasortallattorsimaffia qiviaraanni annerusumik taanna malugisimanngilarput. Kisianni una maluginiarsimavarput 2020 kingorna taavalu 2022 tungaanut taakkua ilaasortaqarnerput qujanartumik aamma qaffakkiartulersimavoq. Taava ukiut marluk kingulliit qiviaraanni ilaasortaqarnerput 700 tungaanut allaat ilaasortaqarnerulersimavugut corona kinguninnguani. Okay. 700 taava massakkut qassiugami? 9500 missaani ilaasortaqarpugut, 10.000-ingaanniit ilaasortaqarpugut. Amerlappat tassami nunatsinni? Tassami ukiut qulit kingulliit qiviaraanni ilaasortaqassuseq annikilliartornikuuvoq, qujanartumik ukiut kingulliit qiviaraanni aamma ilaasortaassuseq qummut aallaqqikkiartornikuuvoq, tassa qangaanerusoq 2000-ikkut aallartinnerani immaqa qiviarutta ilaasortarpassuaqarnikuuvoq. Taava kisianni 2010 tungaanut appariartupallussinnarluni massakkut ukiut kingulliit qummut qujanartumik aallaqqikkiartorpoq, immaqa aamma 2030 anguniagarput taanna qanoruna oqariartuutigiuarlugu aamma taanna malunnartumik aamma sunniuteqarsimarpasittorujussuuvoq. Immaqa aamma nutaaliorneq tassani ilaasortaqarniarnersunut iluaqutaasimava? Ja, tassa taama isumaqarpunga. Suut nutaaliornissinni aalluppisigit? Tassa oqariartuutigisorujussuarput kikkunnut tamanut timersorneq taanna atuuttariaqartoq aamma timersorneq peqqinnartumik taavalu inuit amerlanerusut timimik aalatitsinerulernissaat taanna oqariartuutigalugu imaanngilaq timersortarfimmiinnaanngitsoq kisianni aamma pinngortitaq atorlugu pisuttuarnerit, arpannerit, nunakkut pisuttuarnerit, allarpassuit taakku aamma qanoruna siammarterniarsaralugu kiisalu aamma immaqa saqqummilaarnerulerluta, timersuutit assigiinngitsut ingerlattakkagut taakkua saqqummilaartinnerulerlugit pisut pisussallu immaqa taakku aamma saqqummilaartinnerullugit taakkua sunniuteqataasimanissaat qularinngilara. Qanoq saqqumilaarniarneq ingerlappisi? Assigiinngitsutigut tassa inuit social mediakkut nittartakkakkut kisianni aamma kampagnekkut maligassiuisut siuartitsinitsinni soorlu ilanngutassiat assigiinngitsut. Aamma malunnartumik soorlu KNR aqqutigalugu Illermi immaqaluunniit taanna raatiukkullaakku aallakaatinneqartartut tassuuna saqqummilaartorujussuunikuuvoq kiisalu aamma sumiiffinni assigiinngitsuni timersornermi ingerlatsiffiusut aamma taakkua saqqummilaartorujussuunikuupput. Taakkua annertuumik sunniuteqarsimanissaat qularinngilarput. 2022 kingorna qiviassagitsigit aamma OL eqqaaneqanngitsoorsinnaanngilaq. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa nuannersorujussuarmik taanna immaqa nunatsinni innuttaasut misigivaat. Naak ullaaralaaq unamminerit ingerlanneqartaraluartut Ukaleq Slettemark taanna malinnaaffigalugu nuannersorujussuaq aamma immikkuullaarutigigamigit siullerpaamik taama inuusutsialuni OL-imi peqataagami taavalu seqquusarnermini uniunngivilluni unamminerit tamaasa seqquusarnermut eqquiffigigamigit taanna immikkuullarattorujussuartut taasariaqarpoq. Aamma angusaa kusanartorujussuuvoq eqqaamasakka malillugit unamminermi siullermi 90 missaani peqataasuni 53-inngorluni angusaqarpoq taanna kusanartorujussuuvoq angusaq. Aamma malunnartumik maani assersuutigalugu Nuummi malunnarpoq aamma soorlu seqquusarluni ujakkaartarneq taanna aamma soorluuna piujartuartoq. Tassa Ukaleq Slettemark tassani eqqaamaffaarippara ukiut manna puigornavianngilara aallarmat fjernsyninik isiginnaarlugu qullililaarama. Tassa taanna apeqqutigissallugu kinguneqarpa taamatut OL-imik peqataanikuunera? Tassa suu kinguneqarluarpoq aamma immaqa timersuutinut tamanut sunniuteqarsimanissaa ilimagisorujussuuara aamma takutikkami ilaa nunatsinni taamatut timersornermi ineriartornikuulluni aamma nunanut allanut unammisartutut taavalu nunarsuarmi unammiarneq assigiinngitsunik peqataasinnaaneq aamma takutikkamiuk kisianni aamma eqqarsartariaatsikkut ilaa timersorneq aamma eqqarsartariaatsikkut ineriartuutaasarami aamma tassuuna eqqarsartariaatsimik aamma ineriartornermi oqariartuuteqartarnera aamma tigulluarneqartarsimassaqaaq nunatsinni ingammik inuusuttut angusaqarusuttunut taakkununnga malugassiuilluartorujussuuvoq. Jonasip aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq una kajumissutsiminnik suliaqartut. 2022 kajumissutsiminnik suliaqartunut arlaannik ingerlalluarfigisimava? Tassa aaqqissuussanni ukua soorlu nunatsinni pissartanngorniuffiusunik immaqaluunniit nunatsinni unammersuarfiusunik taakkua kajumissutsimik suliaqartut aalakkaasorujussuusarput kisianni una unammillernarnerpaasarpoq immaqa aalaakkaasumik kajumissutsimik suliaqartut soorlu peqatigiiffilerisut, sungiusaasut, aqutsisut immaqaluunniit sammisaqartitsisut taakkua unammillernartuaannarput kisianni suliniutigut ukua 2022 aamma suliniutitsinni ilaagami kajumissutsimik suliaqartunut ima pikkorissaasarnerit taavalu soqutinarsaanerit taakkua annertuumik suliaqarfigivagut taava 2023 aallartiffigalugu nittartakkatigut pikkorissaanerit taavalu videoliaqqat assigiinngitsut soorlu nammineq kajumissutsimik suliaqarnermi immaqa pikkorissaaneq aqqutiginngikkaluarlugit isumassarsiorfiusinnaasut taakkua pilersinniarlugit 2022 suliaqarnikuuvugut taakkualu assigiinngitsorpassuarnik imaqartussaapput neriuppugut aamma taakkua iluaqutaajumaartut kajumissutsimik suliaqarnermi soqutiginnerulertitsillutik kisianni aamma innuttaasut amerlanerusut aamma kajumissutsimik suliaqarnerup isumaa aamma paasinerulissagaat. Aningaasat avaqqussinnaanngilarput. 2022 aamma pisoqarfigingaatsiarpoq. Unammersuarnerit ingerlapput allallu. Aningaasaqarniarnermi qanoq issimava? Tassa timersoqatigiit kattuffiat ukiumut aningaasanik tapiffigineqartarpoq. Ukiut siuliani sanilliullugit ilaasortaqassuseq aallaavigalugu kattuffiit qulingiluaasut taakkua aningaasanik tapiffigineqartarput. Taava 2022 aallarnerfigalugu aningaasanik taperiaaseq nutaaq taanna eqqorneqarnikuuvoq ilaatigut ilaasortaqassuseq aallaavigalugu taavalu kattuffiit peqatigiiffii amerlassusaat aallaavigalugu kisianni aamma kattuffiit siunnerfilersuinikkut imaluunniit anguniagaqartut taakkua aamma aningaasanik annertusinik pissarsiliornerat taanna eqqorneqarnikuuvoq. Taamaattumik nutaaliorfiunikuuvoq 2022 kattuffinnik aningaasanik taperiaatsimut. Aamma malunnartorujussuuvoq taakkua kattuffiit anguniakkatik aallaavigalugit aningaasaliiffigineqartalernerat aamma anguniakkaminnik soorlu immaqa sukkanerusumik angusaqarsinnaanera taanna malunniukkiartortorujussuuvoq 2022 ingerlanerani. 2022 tassa qaangiutiliivippoq. 2023 qiviarutta naggammik aperilaassuunga. 2023 qanoq pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruterpassuaqarpugut, tassa timersoqatigiit kattuffiat 2023 ukiut 70-inngortorsiortussaavoq, taanna malunnartinneqassaaq, kisianni aamma Arctic Winter Games taavalu Island Games ingerlanneqassapput. Taavalu taassuma saniatigut aamma nunatsinni nunat avannarliit timersoqatigiit kattuffiat aamma naapisinneqartussaapput, ataatsimeersuartussaapput tassani, kiisalu aamma timersornermut isumasioqatigiinnersut aamma taanna ingerlattussaavarput, kiisalu 2023 periusissiarput aamma naammassiussaavoq, aamma 23 piareersarfiussaaq 2024-minngaanniit periusissaq tulleq sunaanersoq aamma ilusilersorfigissallugu. Annertoorujussuarmik 2023 qilanaaralutigu ingerlattussaavarput. Taama tusaasinnaavara. Jonas Jensen, 2022 aamma qujaffigineqarpisi, 2023 iserluarina. Qujanaq ilissilu. Ja. Ukiup ingerlanerani Illeq aamma nunatta avataaniit aallakaatitsivoq, tassa Savalimmiuniit aallakaatitsivoq alutornarluinnartumik. Tassami Savalimmiuniit aallakaatitsigatta aamma paasivarput kalaallit 190 missaanniittut Savalimmiuni najugaqartut. Pikki, tassa Savalimmiuniit aallakaatitsivusi, marloriarlusi. Suna tupaallannarpa? Siullermik oqaatigerusunnarpoq, taamatut siullerpaamik misiliinitsinni Savalimmiuni TV-qarfik qanimut suleqatigalugu taamatut aallakaatitsivugut. Tassa Savalimmiuni TV-qarfimmi sulisut peqatigalugit aallakaatitsineq ingerlapparput. Nuannersorujussuuvoq, taavalu aamma tikinnitsinninngaanniit paasinarpoq kalaallit Savalimmiuni najugallit qanoq nuannaartigisut, ilaa taamatut sammineqarlutik. Soorunami qeqertat 18-iupput tamaasa tikissinnaanngilagut, kisianni sapinngisaq tamaat ilisaritikannerlugu sammigatsigu nuannarineqarpoq. Aamma puigukkiupparput Savalimmiormiut inussiarnersorujussuupput. Aamma Savalimmiormiut nunatsinni najugaqarsimasut amerlapput, taamaattumik ilanngutassiaq nunatsinni aamma tassa Savalimmiormiunut angajoqqaalik, kisianni aamma nunatsinni peroriartorsimasoq Ellen Nishammer takusaqarfigilaariartigu. Savalimmiut aamma Kalaallit Nunaat uummateqarfigai. Paamiuni peroriartorpunga, 15-inik ukioqalernissama tungaanut taakani najugaqarpunga. Taava tamaanga Savalimmiunut nuulaariarlunga aamma Kalaallit Nunaannut uteqqinnikuuvunga Nuummilu ilinniarnikuullunga. Taamaammat kinaassutsimik ilusilersorneqarnerani assut tassami pingaaruteqarnikuuvoq Kalaallit Nunaat. Aamma ulloq manna tikillugu kinaassutsinnik ilaasorujussuuvoq. Naallu Savalimmiuni massakkut najugaqaraluarluni meeraanermini misigisani puigukkiussarai. 89-iminngaanniit 2004-mut Paamiuni najugaqarnikuuvunga. Meeqqat atuarfianni atuarnikuuvunga taakani kammattaartorlunga tassami meeqqatut peroriartorfigalugu. Kinaassuseq tassani ila ilusilersorneqangaatsiartarami ukiuni taakkunani. Taamaammat Paamiormiuuneq taanna aamma initoorujussuuvoq. Igalavarunnaarnikuugaluarlunga kisianni Paamiormiut ilagigaangakkit seeruttarpunga. Elinip qanigisai nunatsinni qangaanerusoq aamma najugaqartarsimapput. Aamma taakku Kalaallit Nunaanni attuumassuteqangaatsiarput angajoqqaakka. Imaattoq, ataataga meeraalluni imaluunniit inuusuttuaraalluni Nuummut nuunnikuuvoq. Aatagigaluara umiartortuunikuugami Kalaallit Nunaanni. Taamanili ataatakkut tassami Kalaallit Nunaanni attuumassuteqalernikuupput. Anaanaga 86-imi aamma Nuummut nuunnikuulluni. Taava aamma ukiorparpassuit Kalaallit Nunaanni najugaqarluni. Suli aamma taakkua Kalaallit Nunaanni attuumassuteqangaatsiarput. Elin maanna Klaksvíkimi najugaqarpoq, Savalimmiunulli utinngikkallarami nunatsinni ilinniagaqarsimavoq. Nuummi GU-rnikuuvunga, taavalu Nuummi aamma Ilisimatusarfimmi ilinniarnikuullunga, oqaasilerinermut atuakkialerinermut tusagassiuutilerinermillu Ilisimatusarfimmi. Ja, tassani bacheloritut naammassinikuuvunga. Taava kandidaatimik ingerlaqqinnikuuvunga, kisianni sulinermut saniatigut taanna ingerlakkakku suli naammassinngilara. Savalimmiuni innuttaasut katillugit 54.000-it missaanniipput. Elinni takornarianik aamma angallassisarpoq. Nunatsinniillu Savalimmiunut silaannakkut toqqaannartumik angallassisoqarneq ajoraluartoq Elinni siunissaq eqqarsaatigalugu neriuuteqarpoq. Aap, mittarfittaasumik neriulluarnarpoq. Imaluunniit pissanganalaarpoq qanoq kinguneqassanersoq, soorlu Nuummi mittarfiup tallineqarnera. Neriussinnaavunga Savalimmiuninngaanniit Nuummut toqqaannartumik angalasinnaassalissasugut, taamaasilluta aamma tassami takornariarnerit aamma suleqatigiinnerit nukittarsarneqarsinnaassassat tassuuna. Maanna Klaksvíkimut attaveqarpugut. Aluu, Elinni. Hallo. Qanoq ippisi? Ajunngilagut. Imaat, silarlussiornikuunermi qanoq pikkunalaarnikuuvoq juullip nalaa, kisianni ajunngilagut. Immaqa apingaatsiarsimassuusi? Ja. Aperujussuaratta sapaatip akunneri marlupajaat nittaalluta. Taavalu tassanngaanniit aamma siallipiluuleriasaarluni nunasisoortuinnaalluta. Kakkaak. Ersinalaarpoq. Aappi, qujanaqaaq ajunngitsusi. Tassa Elin, ilinnut attaveqarnitsinni pissutaalluinnarpoq Illeq Savalimmiuni aallakaatinneqarmat aamma illit peqataagavit. Tassa ilanngutassiami illit oqaluttuarivat Paamiuni peroriartorlutit, oqaluttuarivat taavalu aamma massakkut suliarisartakkatit pillugit ilanngutassiami apersorneqarninni oqaluttuaralugit. Tamatuma kingorna Illeq Savalimmiuni aallakaatinneqareermat qisuariaatit suusimappat? Aallakaatitseqqammerluta imaattoq qisuariarparput kalaalerpassuit nuannaralugu ima ilaasimanera taavalu tassami allaffigisoqattaarpunga nalunngisanninngaanniit inuppassuarninngaanniit. Taavalu aamma Ilisimatusarfimmi soorlu ilinniaqatikka imaluunniit taakani sulisut aamma sianerlutik ima nuannarinnillutik. Nuanneqaaq. KNR-imi taamatut Savalimmiut sammineqarnera qanoq igaajuk? Alutornaqaaq, nuannarivara, tassami, uanga ila Kalaallit Nunaanni peroriartorluni savalimmiormiunut angajoqqaaqarlunga periarama, taava nuna taakkua tamaasa soorlu attuumassuteqarfigalugit. Kisianni imatut imminnut attaveqarnerat annertoorujussuarmik takussaanikuunnginnami soorlu fjernsynimi. Taava nuannersorujussuuvoq. Taavalu aamma qanoq kalaallit Savalimmiunut isiginnittaasiat imaluunniit Savalimmiuniinnerminni misigisaminnik oqaluttuarnera aamma tusaallugu nuannersorujussuupput. Taavalu Savalimmiormiut Kalaallit Nunaanniittut aamma. Alutornaqaat isumaqarpunga, tassami nunat, immaqa arlaatigut immaqa qanilliallattutut ima oqaatigineqarsinnaasut inuiaat qanoq-pilerpoq. Immaqa aamma sammineqarnissinni kalaallit Savalimmiunit imminnut atanerulerpat? Ja, aamma taama oqarsinnaavugut. Taavalu soorlu oqaaseqarnissaminnik periarfissinneqarlutik, tassami, ja, atanerulertutut aamma oqaatigineqarluarsinnaapput. Kalaaliuneq aamma soorlu tulluusimaarutigineqarluni savalimmiunut kalaaliuneq tassami. Ilanngutassiap naajartornerani ilaatigut neriuuteqarlutit oqarputit, nunatsinni mittarfissuit naammassippat neriullutit, nunatsinniit savalimmiuniillu attaveqarneq taanna silaannakkut angallanneq ammaanneqassasoq. Kisianni aamma Elin illit soqutiginartorujussuarnik sammisaqarputit ilaatigut Aalborgi taanna ukkatarinikuuat. Suliatit maannamut sumut killippat? Aap, suliat taakkua suli ingerlapput, imaattoq inaarsarlugu ingerlapparput Aalborgi, savalimmiormiutumi kalaallisuumoortoq. Massakkut qanormaa 35 procentingajaat naammassereerpoq. Imaattoq neriuppunga upernaaru naammassisinnaassallugu. Kisianni annertungaatsiarpoq suli inaarsagassaq. Annertunersaa suliarereernikuugaluarluni, nalorninartortai qaangerallarnikuusakka taakkua tassa ingerlaterujoorpakka massakkut. A B C D tulleriiaarlugit G killiffigeqqavarput massakkut. Aappi. Tassami qujanavippoq, paasivarpummi kalaalerpaalussuusoq aamma savalimmiuni najugaqartut. Illit aallakaatinneqareermat, kalaallit savalimmiunut soqutiginninnerulersimappat immaqa soorlu tikinnissaminnut? Taamaalluarsinnaavoq, imaattorsuaq tusagaqanngilanga taamatut oqaluttunik, kisianni eqqarsarpunga soorlu. Qanoq, illimmi aamma ilisarititsinertut taanna torrassorujussuugami, nunataa qanoq ittuunersoq, inuiaat qanoq ittuunersut, nerisassat, sammisasi tassami, tamatigoorujussuarmik taannartaa alutornartorujussuuvoq taavalu immaqa aamma orniginarsilluni kalaallit. Taama nalilersinnaavara. Ja, Elin Nieshammer, qujanarujorujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Qujanarujussuaq, qujanarlu peqataasinnaagama, tamassi ukiumut nutaamut iserluarisi. Qujanaq. Putu Kiviup aapparisimasaa Ukrainemiitilluni maajimi toqutaavoq. Inuttut annaasaqarnermi killiffik ilungersunartoq pillugu Putu Kivioq illermi septembarip ulluisa 20-anni pulaartuugami eqqartorpaa. Putu Kivioq, tamassa. Qujanaq. Qanoq ippit? Ajunngilanga, tassami taamatut oqarsinnaavunga ajunngilanga. Peqqippunga. Tassa, inuttut atukkatit pillugit isiginnaartartunut ammasorujussuarmik oqaluttuarputit misigissutsitillu aamma takutillugit. Maannamut paasisagut naapertorlugit tassa illermeereerlutit taamatut ammasumik oqaluttuarnisi isiginnaartartunut tigulluarneqartupilussuuvoq. Isiginnaartartut imaluunniit isiginnaarsimasut inuillu qanormita ilinnut qisuariaateqarsimappat? Angajoqqaakka soorunami tutsaqarput. Taavalu nalunngisakka aamma allapput. Apersuillutik qanoq innersunga. Kisianni aamma amerlasuut, qanormaa taasarpaat. Soorlu nersualaarinnipput taamak ammatigisumik, eqqartuisinnaanikuugama misigissutsit pillugit taavalu saqqummiisinnaanera torragaluniku tutsaqarnikuupput. Putu Kivioq, uterfigeqqissavatsigit tassa, ilittullu aamma annaasaqarsimasoq tassa Danmarkimi immiussaasimasumik takusaqassaagut, tassa annaasaqartarneq pillugu aallakaatitassiornikuuvoq suleqaterput, Nuno Pedersen, tassanilu oqaloqatigineqarpoq Johanne Olsen. Aappaqarneq aallartiffeqartarpoq. Tamannalu aamma Johanne Olsenimut uianullu Gustav atuuppoq. Taakkummi inuusuttunnguullutik Nuummi 1980-imi naapissimapput, tamannalu ima oqaluttuassartaqarpoq. Taamanikkut seminariami naapikkatta HF-ertoq. Taava tassa angerlarpoq. Nammineq Nuummiusinnaannginnami, qimmeqanngitsumi qimussersinnaanani inuusinnaannginnami tassa angerlarpoq. Ukiup affaa misilikkaluaratsigu uanga eqqarsarlunga utissooq, Nuummi utissooq. Kisianni taamaaliorusunngimmat ukiut qeqqinnaanni nuuppunga. Johanne Uinilu allatuulli inuupput, tassa pinngortitaq inooqatigalugu inuugamik. Assorujussuaq pilinerit, nammineq imminut pilersorneq atortorujussuuarpoq, atortuaannarparput aappariilerattali. Ukiut 35-ngulersunik inooqatigeereerlutik ullormiit ullormut alianartumik pisoqarpoq. 2014-imi ajunaarpoq. Ajoraluartumik. Annaasaqarneq inummut kimulluunniit artornartarpoq. Tamanna Johannep sakkortuumik misigisimavaa. Taamaalilluni anniaatini imigassamik matoorniartalersimallugit. Annaasaqartarneq inummut kimulluunniit sakkortoorujussuusinnaasoq nalunngilarput aqqusaarinnissimasut taamatut. Erninnguarput annaanikuuarput. Taavalu aamma uanga kingorna uillarpunga. Taavalu uiga nanineqanngisaannarluni immami ajunaarami. Taassuma kingorna inuunera allanngorujorujussuarpoq soorunami. Artornaqaaq allaat, suliffiga paariuaannaraluarlugu kisianni sapaatip akunnerata naanerini inuunera allanngorpoq. Imigassamik atuinerulerlunga. Imigassamik anniaatikka soorlu oqilisinniarsaralugit atortorilernikuugaluarpara. Uillarnikuulluni aliasunneq misiginikuullugu inuunerup nuannersumik aallaqqissinnaanera Johannemit ima oqaluttuarineqarpoq. Pilluarneq aammalu asanninneq utoqqasaajugaluarluni nanineqaqqissinnaavoq. Asaqatigiinni allatut ittoq. Inuunermik takisuumik, takisuunngulersumik atugaqareerluni inuunerup qanoq ittuususaanik aqqusaagaqareerluni paasinnereerluni pingaartitat ataqqeqatigiinneq pigalugu inuuneq ingerlaqqissinnaasoq paasinikuuara atorneqarsinnaasoq piumagaanni. Uillarsimasunut, nuleersimasunut, tassa immaqa isiginnaarput uani eqqarsarput siunissaqanngilanga inuuneq ajoqaaq, illit taanna aqqusaarnikuuat. Taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Taakkununnga oqarusuppunga aliasuffissaq ajunngilaq atorniarlissut. Aliasuffeqartariaqarpugut aamma aliasunnitsinni piffissarititaasut atortariaqarparput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara aliasunneq aamma killeqartariaqarpoq. Ullut ilaanni killilertariaqarpoq. Aamma inummik isigisaqalerutta aliasulluni nikeriaqqissinnaajunnaartoq. Ilaqutaagaanni, ikinngutaagaanni, qanigisaagaanniluunniit ajunngilaq mianersortumik immaqa oqartoqarsinnaavoq. Inuunerit ingerlaqqittariaqalerpoq. Ilaanni taamatut oqarfigineqarluni iluaqutaasinnaasarpoq. Ja, Johanne Olsenimut qujanarujussuaq. Putu Kivioq, tassa Johanne aatsaannguaq tusaavarput ilaatigut oqarpoq, annaasaqarnerup kingunerisaanik aliasunneq aamma atorneqarsinnaavoq aamma killeqartariaqarpoq, tassa inuttut ingerlariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Arlaatigut tassuuna ilisarisaqarpit? Aap, ilisarisinnaavara, toqukkut annaasaqareerninni assut nakkangangaatsiarnikuugama assut inooriaatsinni allaat aamma allanngorujussuarluni. Aamma ullumikkumut aamma malugisinnaavara taanna. Kisianni aamma imminut eqqaasittarneq nuannersumik ujaasinissaq aamma pisariaqartarmat aamma peqqinnannginnami aamma nuanniilliuut atuinnartoorlugu aamma taamaammat taanna killeqartariaqarpoq nuanniilliorneq aamma pilluarneq sumiluunniit nassaarisassaavoq. Aamma eqqaamajuaannarpara nammineq oqaatigissallugu asanninneq sumiluunniit nassaarineqarsinnaasoq, sumiluunniit aamma takuneqarsinnaavoq aqqusinermi inuit kikkut tamarmik aamma asanninneriinnaammata taamaammat paasisinnaavara aamma pilluarneq nassaarineqaqqissinnaasoq. Soorlu nuannersunik eqqarsaateqaraangavit, nuannersunillu ujartuigaangavit, soorlu susarpit? Immaqa ullaakkut makikkaangama soorlu nipilersummik nuannarisannik aallartitsisarpunga nuannaarnissara angunerorusullugu imaluunniit ulloq aamma ajunngitsumik aallartinniassagakku, taamaammat nuannarisannik nipilersuutinik tusarnaassallunga nuannarisarpara ullaarnganiit. Aamma malunnartorujussuuvoq tassa soorlu Johanne oqaatigivaa nuannersumik inuuneq ingerlaqqissinnaasoq. Malunnarputit aamma qungujulesorujussuuvutit. Isiginnaartut immaqa ilittut nalaataqarsimasoq qanoq kaammattorusuppigit? Ullut tamaasa inuuneq nutaaq atorneqarsinnaajuaannarpoq, kisianni soorunami misigissutsit suugaluartulluunniit inissaqartikkaluarlugit, kisianni aamma nuannersumik neriuuteqarnissaq aamma pingaartorujussuuvoq. Sunaluunniit ujartoraanni nuannersussaq nassaarineqarsinnaavoq. Putu Kivioq, qujanarujussuaq taamatut oqaluttuarsinnaagavit, Illerup naggataamik aallakaatitsinerani. Naggataatigut oqarfigiinnarsinnaavatsigit. Ukiumut nutaamut iserluarisi, qujanarlu ukioq manna pulaartuusinnaagavit. Qujanarlu, qujanarlu. Illormi sammisartakkagut ilaatigut oqittuinnaasanngillat, misigissutsimik tamatigut ammasumik eqqartorneqarneq ajortut aamma sammisarpagut. Laila Andrip atuakkiaa Qungujulanerup tunuani atuagaq pikkunartoq, tassa meeraallunili kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanermik imalik novembarip qiteqqunnerani saqqummersinneqarpoq, taanna takusaqarfigissavarput. Laila atuakkiortoq takanna. Laila Andrip atuakkami saqqummersitsinerani inuit 100 missaanniittut peqataapput. Atuakkiorniarlugu saqqummersittoq imaluunniit atuakkiara saqqummersiniarlugu, Facebookikkut nalunaarutigigakku, qanoq. Saaffigineqartaqattaarpunga. Tamannalu attortissineqarpoq. Qujanaq. Lailap saqqummersitsinerani Nina Kreutzmann Jørgensen appisimaartoq uani takusinnaavarput. Qujanaq suleqatigiissimanitsinnut. Qujanarlu aqqutaani, aqqutaa takisooq ingerlavigisimasarput. Aamma uanga ikinngutitaarfittut pilersimammat. Ikinngutitut taasinnaalersimagassi. Ikinngutaasorlu attortissimaqaluni tusarnaaqataavoq. Misigisimavunga aqqutaa tamaat peqataallunga, eqqaaniillunga tapersersorlugu. Oqaluttuarineqartut inuttut qanimut kiinarsinikuunngikkaluarlugit assersuut. Atuakkakkut paasivakka. Taava soorlu arlaatigut, qanoq, relaterersinnaallunga. Nukannguup Laila ilisimalluaramiuk atuagaq saqqummermat eqqissiallanneqarpoq. Immaqa massakkut oqiliallaqqavunga atuagaq tigussaasunngorluni saqqummerpoq. Tigussaanngitsumik eqqartuinnartarpagut, soorlu pisut tusakkagut, kisianni una sakkussaalluartuusinnaavoq oqallisissiaq sakkussanik aallerfik. Taava una ulloq imatut misigivara saqqummerpoq, soorlu nukiit kingulliit soorlu ataniaqqanikuulluni saqqummerpoq. Massakkut misigissutsikkut attortissimaartorujussuuvunga. Pissutigalugu Laila ikinngussuaralugulu atuakkap pinngoriartornerani peqatiginikuugakku, oqaloqatigiittarluta, tiimerpassuit atortarnikuuvugut marluulluta allannermini atuffallunga oqaluttuarfigalunga misigisimasani. Uanga tassa takorluukannereerpara immaqa naqqaninngaanniit allaleqqaarneranut atuagaq arlaleriarlugu atuarnikuuara suli nutarsanngitsoq. Kisianni takorloorsinnaavara tassa taamatut aamma Laila allannerata nalaanni oqarfigisarpara qanorsuarluunniit arlaatigut qisuariartoqassuuneq nunatsinninngaanniit. Imaannaanngimmat allataa. Oqaluttorujorujussuusarpugut marluulluta. Aliasoqatigisarlutik nuannaaqatigisarlutillu atuakkat pinngoriartornerani uangaalluni tulluusimaarnarpoq. Kammak pilluarujussuarit, pilluarit. Pilluarinngooq. Qujan. Aatsaat takugakkit. Qujan. Aappi. Ja. Aja. Laila, tassa atuakkiorsimanerit tusagassiuutinit maannamut soqutigineqaqaaq naqitani, raatiukkut, Facebookikkut, aammalu unnuk TV-kkut ilaa. Katuamilu pisimasoq ualimut isiginnaagarput aamma aalassatsitsinngitsoornavianngitsoq ikinngutivit aamma oqaatigaa. Qanoq ippa taamatut? Eqqarsaatigisimaviuk taamatut hoorsuaq? Oqarsinnaagaanni. Naamik. Naamerluinnaq. Atuagaq allakkakku eqqaamassavarput atornerlugaanikuuvunga. Selvtillidi appasittorujuunikuuvoq. Una ikiuiniarlunga aallartinnera, allannera atuagaq takorloortuaannaavippara tassa tuffissaa kisimi taavalu taakku qanimut suleqatissakka imaluunniit naapitassakka atornerlugaasimasut, atornerlugaasimasut angajoqqaavi inunnillu sullissisut. Taakku kisivimmi qarasarmiorisimagakkit. Taava Facebookimi iligakku atuagaq saqqummersilerpara. Taava sianguttorsuanngorassi. Tassami ila ima tupannarluni, naa eqqarsaatigisimanngilakka taakku qimassimavakka ila siunertara ataasiinnaq naapajaarami taakku inuit inunnillu sullissisut kisiisa takorloorlugit. Taavalu massakkut soorlu ullut tamaasa tusagassiortunut oqaloqateqartarpunga. Inuit naapiinnarlugit ilisarsisut naloqqinnaakkakka allaanngilaq nalunngikkaangat. Soorlu takorloorsimanngisaannaq tassami. Taamanna eqqarsaatiginikuunngilara. Maannakkullu Ilulissanut attaveqarfigissavarput imminut atuakkiortutut taasinnaasoq Laila André. Aluu Laila. Aluu. Qanoq ippisi? Ajunngilagut, peqqissivugut, napparsimasaqattaaratta kisianni massakkut tassa peqqissisukassaavugut. Tassa atuakkiortutut imminut taasinnaavutit saqqummersitsereerlutit, maannamut killiffiit qanoq ippa? Killiffiga massakkut qanoq pikkunarnikuuvoq aqqutaa, saqqummersitsereernerma kingorna tassa inuppassuarnut saaffigineqartarama inuit oqaluttuarusuttut imaluunniit inuit qujasut, inuit ingerlaqqikkusuttut, ingerlaqqikkusulertut, atuakkiara atuareersimallugu. Taava imaappoq ullut tamaasa paasitinneqartarpunga ajunngitsumik iliorsimallunga. Aqqutaani oqarfigineqartarnikuugama nalullugu ilumut atuakkami taamaattumik saqqummersitsisinnaanersunga sakkortugalugu. Taava kisianni uanga upperisuaannarnikuullugu soorunalimi ilaanneeriarlunga aamma eqqarsartarnikuuvunga ilumut ajorunnanngilaa. Kisianni tassa ajunngitsumik sunniuteqarpoq. Qujanartumik, so. Aap. Tassa paasinarpoq immaqa aamma illermeereerlutit sammineqaravit, inuit qisuariaataat assigiinngitsuusimapput. Immaqa aamma aqqusinermi inuit oqaasissallit naapillattaasarsimassuatit. Tassa aningaagama tamatigut oqaloqateqartuaannarpunga taavalu inuit qujaniartarput pakkullunga ilaanni qujaannarlutik. Ilaannikkut soorlu oqarfigigaanga qujanaq uagut sinnerluta taamaalioravit taavalu assigiinngitsorpassuarnik oqaatsit tusartarpunga aamma nuannerpoq, tuppallernarlunilu kisianni aamma soorunalimi ulloqartarpunga ilaannikkut inoqarpallaarnerani anerusussananga apeqqutaalluni nukissakka, nukissaqarnerlunga. Taamaammat pikkunartoqartarpoq kisianni aamma nuannertut amerlasoorujuupput. Qanoq ippa atuakkiappit tunisaanera? Juulleriartornerani tunisaalluartorujuuvoq. Aamma juullimi tunissutissatut pisiariortoramikku inuit uanga imaakkaluarama naamik juullerpaluppallaanngilaq kisianni amerlasuunik paasivara juullimi allami kissaateqanngilanga taanna kisiat soorlu taamannak tusallattaarpara. Aamma nuannerpoq. Tassa 2022 naalivippoq aamma ukioq manna illit saqqummersitsivutit. Aappaagunnissaanut qanoq pilersaaruteqarpit taava? Tassa saaffiginneqallattaarpunga suleqatigiumaneqarlunga taavalu aamma tikisikkusunneqartarlunga kommunini assigiinngitsuninngaanniit. Taava taakkua eqqarsaatigaakka ingerlatissallugit. Taavalu aamma Paarisaminngaanniit suleqatigiumaneqarnikuuvunga aamma taanna qilanaarivara. Ukiut naaleqimmat apererusunnarputit 2022 qanoq nalilersinnaaviuk? 2022 uannut pikkunarnikuuvoq Danmarkiminngaanniit nuunnikuugatta januaarimi. Taavalu nooqattaarnikuulluta angerlarsimaffeqarnata iluamik, sivisuumik. Taava aatsaat atagu aggustip aallartinnerani aatsaat nuukkatta iluamik. Taava taassuma kingunilaanngualu saqqummersitsillunga. Ja, pikkunarnikuuvoq assut. Ja, pikkunarlunilu kisiannilu aamma nuannerluni. Nuannertumik pikkunarluni aamma. Qanoq taassanerpara. Aappi. Suu. Tassa 2022 ilinnut pisoqarfiusimaqaaq. Laila André, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ukiumullu nutaamut ilaquttatit iserluassamaarisi. Qujanaq ilissilu, ajunnginnerpaamik kissaappassi. Ukioq manna aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, ilaa Nuunu. Aap. 2022-mullu qujasariaqangajaliivilluta 2023-lu tikilluaqquliivillugu. 2022-mi Illermi pulaartorisartakkavut, apersortakkavut, tassa attaveqaatigisagut tamaasa qujaffigerusupparput minnerunngitsumillu ilissi isiginnaartartuvut qujaffigerusuppassi. Aallakaatitsinerput naggasiiartornerani Illeq Qaqortumiit, tassa Great Greenlandimiit aallakaatinneqarmat erinarsoqatigiit Saqqaarsikkut naggasiititagut naggasiisissavagut. Illeq tulliani aallakaatissavarput januaarip ulluisa pingajuani 2023-mi. Illeq januaarip pingajuani aallakaatilerutsigu isiginnaarluarisi, ukiutoqqamilu pilluaritsi, ukiortaamilu iserluarisi. Misigisat.